Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа кӑҫал республикӑра 26 юханшывпа пӗвене тасатма проект хатӗрленӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тата 48 пӗве чавма е йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Ҫакӑн валли республика тата вырӑнти хыснасенчен 35 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе Ҫӗмӗрле районӗнче те хастар ӗҫлеҫҫӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе пӗлтӗр Ҫӗмӗрле районӗнче 76 проект ӗҫе кӗртнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ ялсене хӑтлӑлатма пулӑшнӑ. Программа майӗсем анлӑланнипе иртнӗ ҫул шыв объекчӗсене те тасатма пуҫланӑ. Тӑванкас, Якӑртушкӑнь, Турхан, Кӑмаша, Юмана ял тӑрӑхӗсенче 7 пӗве тирпейленӗ. Халӗ ку енӗпе Хутар салинче тӑрӑшаҫҫӗ. Шыв объекчӗсене юр кайиччен тасатасшӑн. Ҫавӑнпа та конкурсра ҫӗнтернӗ пӗрлешӳ техники харӑсах темиҫе ялта ӗҫлет. Кӑҫал эпир Ҫӗмӗрле районӗнче 4 конкурс выляса илсе, пӗри тӑван сельский поселенинче выляса илсе, вӑл поселенинче вӑйҫӑ пӗтерсе, ӗҫлесе пӗтерсе, куҫса Хутар поселенине, Хутар поселенинче халь 2 кун калаҫ пуҫласа, тепӗр 3 кунтан пӗтеретпӗр ӗҫсене. Хыҫҫӑн куҫасшӑн Мӑн Улхаш, Вырӑс Улхаш ялне. Вырӑс Улхаш ялӗнче пирӗн 2 пӗве тасалас пулать. Унта эпир пуҫласшӑн юнкун. Пирӗн экскаватор ӗҫлет, пӗр бульдозер тата 4 КАМАЗ. Иртнӗ ҫул ҫак ӗҫе тума 2 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал 3 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫакӑ нумайрах объекта йӗркене кӗртме май парать. Ку енӗпе Хутар салипе пӗрлех ытти ялсем те хастар. Кӑмаша ял тӑрӑхӗ туртӑнса пырать, Хӗрлӗ Октябрь ял тӑрӑхӗ те. Ну, калас пулать, юлашки ҫулсенче, эп шутлатӑп, ҫитес ҫулсенче уйрӑмах, пур ял тӑрӑхӗ те ҫак ӗҫе тума пуҫлать. Ку питӗ вырӑнлӑ, питӗ кирлӗ япала. Пӗре пӗвесе тасатса тирпейлесе хӑваратпӑр вӗсен тавра. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ак ҫак пирсене туни вӑл пушар машинисене пыма майсем туса пани вӑл та питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатпӑр. Чи пӗлтерӗшли ял ҫыннисем патшалӑх программине хастар хутшӑнни. Проектсене пурнӑҫа кӗртни вара Ҫӗмӗрле тӑрӑхне аталантарма тата укҫа-тенкӗ явӑҫтарма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.